Belai khe hambai, chini takhuk Jayantoni team no. Acha, tei kaisa swngmung tongnai takhuk, students rok tei tamo kok kwcharna muchuk? Actually, main no, chini aim no joto o Purbo Batasurani joto students rok jate gam lama thangtu, jai ang bono muchukgo je bono message muchukgo. Borokno o kokno message muchukgo je borokno future borokni je uansukmung jate borok sadin bhabe khaimantu ebong in future o jodi kunu somosya jodi wngkha hinkhe chini Mahadev Club obviously tongnai borokni bwskango ba borokni support o. Hinkhe chwng abono message khaina muchungo jete chini o society no chwng no swnamna nangnai. Nwng tei kaisa swngmung tongnai, last ni swngmung wngkha. Mahadev Club o bosorogo mane tamo tamo twi samung khlaikha, kono awareness ba drugs ni kono samung rok khlaijak, aborok kisa sadi. Oh, abo to main pointed kok, hinkhe actually Mahadev Club o bosoro kwbangma jeta chwng naikha, jeta 2000 chini jeta financial year hinjaknai chwng December ni hinkhe chengsajago, tabuk jeta 8 mas running jeta wngkha, running tongo. O 8 mas running ni bisingo chwng kwbangma jeta lukuni nogo thangwi chubachu khaijak, plus jeta chwng social service, chini poribesh divas rogo chwng obo hai khe thangwi buphang rok kainani chwng kisa sep manwi chwng kaijak thangwi. Bo jaga jaga rok kaikha aborokno? Obo actually chwng thang kaikha hospital thangkha, chini road gana gana thangkha chwng PS police station. Abo bo hospital? Bo hospital wngkha abo? Abo Roisabari PHC, Prathom Sastho Kendro obo hai jaga rok. Acha, hingke belai khe hambai chwng bai kwrwngmani bagwi. Bai.